Wnaethon curo 3 gol 1 yn ebyn Bala heddiw. Nathon ni'n wneud y dechreuad gorau na ddo? Na, nathon ni ddim, Paul. Dwi'n meddwl ni bach yn siomedig, da ni'n dechrau games yn slo di mynd. Ond eto, ti'n gorau sbio ar y positif wedyn, da ni wedi dangos cymeriad i ddod yn ôl eto, fath yn nathon ni'n erbyn Caernarfon y gêm dwytha. A ti'n ma'r change room gan ni'n ffantastig, da ni'n gwybod gan ni golia yna. Ond ta'r diwrnod arall sy'n edrych efo 3-4 nil lawr efo'r dechreuad gathon ni. A mae'n bwysig wan, yn y second phase wan, da ni'n mynd i chwarae tîmau fatha Bala bob wythnos, mae'n mynd i fod yn tough bob wythnos, felly rhaid i nhw yn switched on o dechrau. Achos, felly, fath o'n i'n deud diwrnod arall sy'n edrych efo 3-4 nil lawr. Ond na, oedd yn dechreuad slo, dim ddigon da i safon Caernarfon. Gath yna dim un a ddau, ond gath yna ddipyn o geiriau ddeud hanner amser yn y change room. Dwi'n siŵr pob yna godd o gwmpas y change room yna wedi glwad be goth i ddeud. Ond weithiau mae peth fel angen godd allan achos oedden ni ddim digon da. Ond y ffordd ni wedi reactio second half, dyma pawb da'n ngofio am y first half o'n achos dwi'n meddwl second half yn ffantastig overall fatha tîm. Oedd yr ail hynna, fel ti'n dweud, y lot well. Nath o codi ysbryd y cefnogwyr o'n i'n meddwl hefyd. Oeddech chi'n clywed yn ochr y cae na. Di hynna'n helpu hefyd? Mae o, Paul. Mae o'n... Gallam egluro'r teimlad achos... Dwi wedi tyfu fyny'n cefnogi Caernarfon, ball boy, chwarae i'r academy a falle. A wedyn, pan ti'n chwarae i Caernarfon, mae'n just... Fe tra'n disgrifio gair, mae mor special, mae o'n unbelievable. Fath oedden ni deu'n diwedd efo'r cefnogwyr i gyd yn mynd yn nuts. Dwi'n meddwl bod yna advertisement boards ar ôl, hwnna efo faint o tywrol fy'n wneud. Ond top a clwb arall sy'n mynd i gael hynna'n y gyngor yma, dos na neb, ia. Chwarae teg mae Bala efo cefnogaeth da, mae nhw efo support, ond tos am byd yn curo'r cofi ami, a maen nhw'n just yn... Even first half, oedden ni'n chwarae dda, ond o'ch chi dal yn clywed nhw yn canu. A hynna mae'r hogia, oedden ni'n clywed hynna, dim yn just yn neud ni codi gêm ni a i dal i fynd. A dyna nathon ni dal i fynd a cychwyn second half, ella dipyn bach yn sloppy 2-3 munud gynta. Gathon ni'n ddau o corners, neud nhw dan pwysa. Ond ffordd oedden ni wedi chwarae gweddill ar ail hanner wedyn, y chances oedden ni'n creu. Tos o'n ni wedi gallu cael 4-5, felly 6-7 efo'r cylion gathon ni second half. A wedyn, faint o bwysig oedd i gael y gol yna y gyn daryn? Oedd, rili bwysig. Pan ti'n gael gol yn ôl, oedden ni'n teimlo fatha oedd hi'n men versus boys wedyn, achos oedden ni'n teimlo oedd gan ni 3-4 player extra, achos oedd y passes lle oedden ni yn trio pasio i, oedden nhw'n mynd i lle oedden nhw'n fod i, ac oedden ni'n just wneud y 1-2 da, da ni'n gwybod, da ni'n gallu wneud, oedden ni ddim yn ei first half. Ond na, gol pwysig, masif o gol iddyn ni. A wedyn, da ni Brwcwel wedi dod on wedyn a wedi sgorio absolute scream ar y gol. Reit o flaen y cofi am i fyd, a wedyn penalty arall gan fi'n diwedd i sicrhau y 3 points, which dwi'n meddwl yn amser pwysig i gael y trydydd achos oedden nhw yn dal yn pwyso'n diwedd wedyn. Nes ti sôn gyda, nes ti anelu at y ffaith bod dim ennig yn sboes dim bach. O'ch ti'n teimlo, o'n i sbio ar yr ochr wrth gwrs, o'n i'n teimlo bod ni troi sgriw mwy a mwy fel y gem, oedden ni edrych dipyn cryfach tîm yn diwedd. Oedd ni, a fatha dwi wedi dweud gyna, oedd rogau i gyd yn brifo yn y change room yma. Achos todom yn derbyniol i clwb fatha Caernarfon, efo cefnogaeth da ni'n gael. Di'r supporters yn mynheiddi gwachad performance fel oedd nathon ni first half. I fel oedden ni'n creu, gathon ni un o ddau o chances da i eisiau sgorio, ond efo'r cefnogaeth da ni'n gael, dyn nhw'n mynheiddi'n byd fel la. Felly, fatha ni'n deud, gathon ni ddau dipyn o geiriau i ddeud hanner amser am ffordd gwell i talu nhw'n ôl efo 3 gol second half perfformiad ffantastig, a wedyn da ni'n 5 saflen. A jyst gair dwytha am y penalty yna, sa chwrna ddech chi fod i terau? Naci, o'n i ddim o'r honest bol. Oedd Caff i dal yn brifo ar y tackle, a bod o'n i rhedag, oedd o'n crampio fyny. Oedd o cramps bach, oedd o'n rhyfedd o tîmod. Ac o'n i fod i mynd i'r fi, ond achos o coes fi, efo gymaint oedd o'n twitcho gymaint, nes i mynd off balance, nes i siaco'r corffi automatically. Dim ochr yna ni fod i fynd, ond oedd o'n just gymaint o'r relief am off y pel isio'r net, oedd yn bounsio nath isio 3 waith i fynd i fewn, ond ti'n isio target efo penalty gan chdi chance i sgorio. Felly, yna di peth pwysig, da ni wedi cael 3 gol yn meddio, sgorio gol arall i adio'n talu, a da ni wedi cael 3 pwynt rili pwysig dim i orffan yn... Ydyn ni 5 da? 5 da, rhaid i'n gyrraedd 2 gol hynna, o beth dwi'n clywed. A da ni wedi gwneud o, so... Ia, so eto, to'n mynd am ffantastig o achievements i ni fel clwb.
Dwi'n meddwl sa neb. Do, dwi wedi deud o'r hogiau i gyd yn credu bod ni ddigon da i gael y 6 ucha na, ond i orffan yn 5. A ti'n gweld y tîma sydd o dan ni. Mae'n massive achievement i orffan lle da ni wedi gorffan, ond diolch yn job done achos mae games yn mynd yn mwy tough o'n. Felly lot o gwaith dalad o flaen ni, a wedyn bring on the challenge dwi'n meddwl, achos fydd bob gêm yn gwahanol. A da ni yn codi gêm pan da ni'n chwarae'n erbyn y tîm mawr yma, dwi'n meddwl. Enjoyed y pennos off, wan. A dwi'n meddwl chdi yn y gwpan Cymru am y pennos, ie? Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chdi. Diolch.